Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүбүт, сарсыардааҥы саҥа күн биэрэбитин биһиги Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгиттэн саҕалыыбыт. Бүгүн манна спартакиада хайы-үйэ саҕаланар. Ол курдук күн хастыҥыттан үөрүүлээх аһыллыытыгар биһиги манна араас улуустартан кэлбит спортсменнары уруйдуу айхаллыы көрсүөхпүт. Онтон бүгүҥҥү күн бэлиэ түгэннэрин ахтан харабыха бүгүн аан дойдуга уураһыы күнэ. Ол курдук бу күнү Улуу Британияҕа бастаан бэлиэтээбиттэр, сүүрбэччэ сыллааҕыта холбоһуктаах нациялар тэрилтэтэ аан дойдуга барытыгар бэлиэтиир гына өйөөбүт. Итиэннэ история быһыытынан сэгэтэн көрөрбөххө, бүгүн 1785 сыллаахха аан бастаан доллар диэн харчы баар буолбут. Онон бүгүн доллар төрөөбүт күнэ диэн бэлиэтинэр. Итиэннэ 1885 сыллаахха аан дойдуга ииримтииттэн вакцинаны аан бастаан киһиэхэ туһаммыттар диэн бу история чахчытыгар сурулла сылдьар. Анараа синтриһин чахчылар эмиһи эһиги эмиэ интернет ситимиттэн булуоххутун сөп. Оттон Пипи курдук бүгүн Горнайга Хүлбэ биирис спартакиада бэйэтэ үөрүүлээх отур кэминэн чааһын саҕалыыр. Ол курдук бүгүн үгүс элбэх культурнай программа саҕаланыахтара. Ону тоһоҕолоон тохтун этэр буоллаххына Анна Осипова, Афанасий Осипов хартыыналарын, рационализатор Захар Павлов ретро техникатын коллекциятын, итиэннэ хотуур тэлэр дьарыгым диэн энтузиаст киһи хотуурдарын, онтон даатын араас хайысхалаах быыстапкалар үлэлэрин хайы-үйэ хаҕалыахтара. Хорохторго манна Роспотребнадзор ирдэбилин тутуһан музейдар үлэхтэрэ, сорохторо Zoom нөҥүө эмиэ үлэхтэрэ тутуһан биһи таһаарыбытыгар сиһилии билсиэхпит. Онтон эпиппит курдук быйылгы Горнайга ыытылар күрэхтэһиигэ араас улуустартан спортсменнар вакцинацияны толору ааһаннар быйылгы тэрээһиҥҥэ кыттыналлар. Онон да бу оонньуулар историяларыгар билигин биһиги тохтоон ааһахайын. Историяны сигэтэн ыллахха спорт национальнай көрүҥнэригэр өрөспүүбүлүкэтээҕи спартакиада Баһылай Манчаары бирииһигэр Урожай уопсастыба көҕүлээһининэн бэс ыйын хүрбэтиөт хүрбэбиэс күннэригэр 1968 сыллаахха Дьокуускай куоракка аан бастаан ыытыллыбыта. Ыстаныыга, хапсаҕайга, мас тардыһыытыгар гиирэҕэ, оҕунан ытыы көрүҥнэригэр күрэхтэспиттэрэ. Үс бөлөх харахсан 16-18 саастаахтарга улахан дьон 19-тан 35-тэригэр дылы уонна 35-тэн үөһээ саастаахтарга арахсан кыттыбыттара. Бастакы спартакиадаҕа чулууттан чулуу, бастыҥтан бастыҥ 253 спортсмен 12 оройуонтан кыттыыны ылбыттара. Олортон Хүрбэ үһэ Саха СССР-ын спордун маастардара, түөртэн икки бастакы разрядтаах спортсменнар. Бастакы тэриллибит спартакиада нэһилиэнньэ олохтоохторун физкультуранан дьарыктанарга, чөл олоҕу көҕүлүүргэ төһүү буолбута. Бу сылтан оройуоннарга, куораттарга, нэһилиэктэргэ спорт заллар күргүөмнээхтик тутуллан барбыттара. Бастакы спартакиада кыайыылаахтара Үөһээ Бүлүү хамаандата буолбута, үрүҥ көмүс призердарынан Уус Алдан улууһа уонна үһүс миэстэҕэ Чурапчы хамаандата тахсыбыттара. Хапсаҕайга абсолютнай чемпионунан Тааттаттан Владимир Андросов, мас тардыһыыга Дьокуускайтан Андрей Захаров, ыстаныыга Ньурба улууһуттан Николай Санников, хапсаҕайга Вячеслав Карпов, гиирэҕэ Петр Захаров, Александр Хворов бастаабыттара. Быйыл Горнайга ыытыллар спортивнай оонньуулар талисманнардаахтар. Ол курдук Тургун диэн тайах, Бэргэн диэн бизон уонна Кырсаада диэн сибэкки. Бу талисманнар туһунан сиһили биһиэхэ Евгения Арианова кэпсиир. Хүрбэ биирис Манчаары оонньууларын талисманнарын билиһиннэриэм. Ол курдук бастакы талисманынан чэпчэки атлетиканы бэлиэтиир тайах буолар. Тайах бу Горнай улууһун символа уонна бу кыыл оройуон гербэтин киэргэтэр. Тайах талисман аата Тургун диэн түргэн, тарҕан, тулуурдаах, быһый атах түргэн туттууну бэлиэтиир. Спорт национальнай көрүҥнэрин Хүрбэ биирис Манчаары оонньууларын талисманнара Бэрдьигэстээх нэһилиэгин килбэйэр киинигэр Кыайыы болуоссатыгар кэлбит ыалдьыттары, спортсменнары көрсө Эйэ скверигэр киириитигэр тураллар. Онтон иккис талисманынан бу Бэргэн диэн бизон буолар. Бу бизон Бэргэн кини чөмпүйүөннэр эт-сиин уонна майгы-сигили өттүнэн хаачыстыбаларын көрдөрөр герой. Горнай улууһугар 2009 сылтан бизоннары киэҥник тарҕатарга үлэ ыытыллыбыта. Ити сылтан бу Горнай улууһугар айылҕа сиинэ пааркатын сиригэр-уотугар Тыымпына бизонария этэҥҥэ үлэлии турар. Ол курдук онтон уже биһи, биһи улууска бизоммут талисман, бренд курдук киэн туттабыт. Барыта билигин Тыымпына бизонарийыгар 230 бизон көҥүл, көҥүл босхо мэччирэҥҥэ сылдьаллар. Быйыл 30 ньирэй төрөөтө. Туруктара олус үчүгэй. Быйылгы курдук тымныы кыһыны этэҥҥэ туораатылар. Уонна сайыҥҥы куйааска үөҥҥэ-көйүүргэ эмиэ бэркэ тулуйаллар. Бу Манчаары оонньууларыгар бу бизоммут бу экология хайысхатынан киирэн символ буолбутунан биһи бары улуус олохтоохторо да бу айылҕа харыстабылын үлэһиттэр да киэн туттабыт. Онтон дьэ күндү доҕоттор, үһүс талисманынан бу кырсаада буолар. Бу кырсаада сибэкки эмиэ Горнай оройуонун символлартан биирдэстэрэ буолар. Кырсаада сибэкки Горнай улууһугар Мытаах, Кэптин уонна Сиинэ сирдэригэр ордук үүнэр. Чугаһынан кини үүммэт. Биһи климаппыт атын улуустартан арый тымныы соҕус буолан өлгөмнүк киэҥ алаастарынан кыайан үүммэт. Кини бэйэтэ оттон олус кэрэ, сап-саһархай, оранжевайдыҥы саһархай өҥнөөх. Кини үүнэр бириэмэтэ олус кылгас. Холобур, бу 2 нэдиэлэ анараа өттүгэр тыллан турбут эбит буоллаҕына, кини билигин уже кэхтэн бүтэн турар кэмигэр кэмэ. Онтон бу талисманнар ааптардара Горнайтан төрүттээх худуоһунньук Александр Алексеев буолар. Бу туоҕун уруһуйун набросогун именно Александр Маркович холобур 2 сыл курдук почти уруһуйдаата. Онтон чочуллан чочуллан билин ити көрбүт курдук кырсаада тургун бэркэ диэн буолаллар. Аты ростовой фигураларбыт талисманнарбыт 2 метр үрдүктээхтэр. Бу лапианынан офсет тэрилтэ оҥордо. Отон би хараабы хоту чөйдүк оҥорбут. Өр туруо диэн эрэнэбит. Манчаары спортивнай оонньуу талисманнара спортсменнары арыаллыыр, арчылыыр, араҥаччылыыр бары спортсменнарга ситиһиилэри, кыайыыны уонна хотууну баҕарабыт. Евгения Арьянова, Арсен Степанов, Георгий Григорьев. Ити курдук оонньуулар талисманнарын туһунан биһиги сиһилии билистибит. Бу талисманнары биһиги күрэхтэһии кэмигэр үгүстүк көрүөхпүт. Ону биллэн турар үөрүүлээх аһыллыы спортсменнар парадтарыгар кинилэр эмиэ кыттыыны ылыахтара. Оттон биһигини Горнай улууһугар үөрэ-көтө көрсөр улуус баһылыга Никита Андреев кини бүгүн биһиги биэрибитигэр кыттыылар. Никита Викторович үтүө астынна. Это бүгүн вторник күммүт хайы үйэ үүннэ, манехотон же хаама эппиэттээх түһүмэхэ кэлбит. Этэргэ өтө бүгүҥҥэттэн барыта хаханар. Горнайда төһө бэлэмнэри? Горнайдар бэлэммит. Бу оонньууну ыытарга туох баар 4 сыл тухары бэлэмнэнии үлэтэ ыытылынна. Республикабыт Ил Дарханын анал дьаһалынан былаан баттаммытынан ити үлэлэр сүрүннээн бары олоххо киирдилэр. Хамаандабыт эрчиллиитэ куһаҕана суох. Биһиги ото ханнык да хамаанда хотторобун диэн кэлбэтэ буолуо. Онон биһиги оттон дойдубутугар үчүгэйдик кыттыахпыт диэммит эрэлбит улахан. Отон чахчыдааттан дьиэлээх дьонноруттан үгүстүк кыайыга эрэнэр буолуохтаахтар. Бэйэҥ хобур хамаандаҕын икки көрүстүҥ дуу, билигин күрэхтэһии үктэнихтэриннинэ? Оттон биһи анаан-минээн сиэр-туом ыыттыбыт, хамаандабытын кытта көрүстүбүт, дьоммутун сэргэбитин кыайалларыгар, хотоллоругар баҕа санаабытын, алгыс тылларбытын тиэртибит. Онуттан барыта этэргэ дылы кинилэр илиилэригэр. Ото билигин де бу биһиги бэйэбит да бу устар бөлөҕүнэн манна кэлэн үлэлиһдьэн көрдөххө, санитарнай дэбилгэ үгүстүк дьэ ирдэбил бөҕө кытааппыт. Маныхаттан билигин Горнайга уопсанан бу вакцинация балаһыанньата хайдаҕай? Ото Роспотребнадзор 30 үлэһитэ кэлэн номнуо үлэлэрин хаҕалаабыттара. Мандатная комиссия толору үллии олорор. Туох баар кыттааччылары, организатордары барыларын Роспотребнадзор ирдэбилинэн вакцинацияларын көрөллөр, истэллэр, бу ирдэбилгэ эппиэттииллэрин, эппиэттээбэттэрин объекттарга сөптөөх рециркулятордар, средства индивидуальной защиты ыраастыыр анал мал сэбиргэл баар буоларын ону кэтээн көрөллөр. Дьон хонор сиригэр, аһыыр сирдэригэр ити ирдэбиллэр тутуһулларын, тутуспаттарын ону барытын оттон биһиги объекттарбыт аккредитацияны аастылар. Онон эрэлбит улахан. Бу оонньууга кэлбит кыттааччылар бары ирдэбилгэ эппиэттиир уонна вакциналаах уонна ыарыылара суох диэн. Олохтоохторго хайдаҕа билим вакцинация? То вакцинация иһин биир инники курдук биир кэлим баран иһэр. Күн аайы дьоннор кыралаан да буоллар эбиллэллэр вакцинация өттүгэр. Онон буоллаҕына баҕа санаабыт быһыытынан оттон этэҥҥэ бу үөрэх дьылын саҕаланыытыгар 70% тиийбит киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Отуонна билигин дьэ бүгүҥҥэттэн хайы үйэ спортсменнарбыт кэлэтилээн барыахтара. Маныаха төһө киһини уопсайыттан бу көстөргө былаанныыгытый? Онуттан уопсай олору иһдэринэн хааччыллыы билин толору барыта быһаарылынна да? Анал комиссия үөрэх министерствотын министрин халайчылаах комиссия үллээтэ. Биллэн турар бу сүрүннээн үөрэх тэрилтэлэригэр дьоннору олордуу буолар. Уонна манна 2 саҥа үлэҕэ киирбит дьиэлэр туһаныллаллар. Манна биһиги тутуу министерствотыгар уонна сэтте компания үлэһиттэригэр махталбытын тиэрдэбит. Тон барыта тэҥҥэ курдук. Онон бу бэлэмнэнии бу түөрт сыл устата күүстээхтик ытылынна манна хоттоһын биир олохтоохтортон да буолуон хөп, атын да улуустартан буолуон хөп, бу объекттары тутууга даҕаны бу тулалыыр болуостаттары, улуусталары тупсарыга даҕаны үгүс дьон кыттыспыт буолуохтаах. Манна хоттон дьэ хааматтан биллэн турар бу билигин дьэ үөрэн-көтөн бу хастын үөрүүлээх аһыллытын тэрийээри олороҥун дьэ бүгүн оттон хин бир махтанар дьоннордоох буолуохтаах. Оттон биһиги бу тухары анал фонда үллээтэ. Республикабыт дьаһалынан бигэргиллибит, Ил Дарханынан бигэргиллибит былаан биллэн турар барыта бюджет суотугар диэн буолбакка, бюджет таһыттан киириитигэр эмиэ улахан үлэ ыытылынна. Манна внебюджетный фондалар, фонд реформирования ЖКХ курдук улахан бюджеттен таһынан үбүлээһин көрүллэригэр үлэни ыыттыбыт. Уоннаттан биллэн турар биһиги улууспут олохтоохторугар, биһиги улууспут дьонугар, эргэтигэр, тэрилтэлэригэр мин махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уопсайа бу тэрээһиҥҥэ хачыннан, үлэннэн, малынан, салынан диэбиккэ дылы 4 миллионтан тахса үп киирдэ. Бу үрдээх элбэх диэн өйдөбүллээхпин биһиги улууспут таһымыгар. Манна генеральный спонсорунан Горный Автодор тэрилтэ буолла. Бу тэрилтэ асфальтирование үлэтин ыытарга, техниканан көмөлөһөргө уонна оттон бу благоустройство үлэлэригэр улахан көмөлөөх буолла диэн бэлиэтиибин. Ааттыахпын баҕарабын Рубинет тэрилтэни сибээһинэн хааччыллыы өттүгэр улахан үлэни ыытта, бэрдьиэстээх бүттүүн сибээс ситимигэр холбонно. Уонна бу билбит курдук НВК Саха улахан суолталаах буолла. Онон болаана бу НВК-ҕа Рубинет тэрилтэ интернети хаачыйытыгар улахан үлэни ыытыахтаах уонна тон бээтин суотугар уйунуохтаах. Онон болаана хака херин олохтоохторугар атын да дойдуларга олорор биһиги төрүт национальный көрүҥнэрбитин хэҥээрэр дьоннор тохтоло суох уонна харгыһа суох бу оонньуулары телевизор нөҥүө, интернет ситимин нөҥүө көрүөхтэрэ диэммит эрэлбит улахан. Оттон дьэ эппиэттээх түһүмэххэ кэлэммит оттон дьэ күн астын бу үөрүүлээх аһыллыытын астына дуоһуйа көрүөхпүт. Спортсменнарбыт даҕаны дьиэлин кэлин хотура кэлин түсүөхтэр. Онон бу күрэхтэһиилэр төһө оттон быйыл бу көрөөччү суох аасталлар. Биһи көрөөччү бары оттон бу этэргэлик күөх экран нөҥүө баар буолуохтара. Онон бу тэрээһиҥит үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар. Улахан махтал түгэнинэн туһанан Хаха сирин олохтоохторугар, НВК көрөөччүлэригэр барыгытыгар этэҥҥэ буолууну, доруобуйаны баҕарабын уонна НВК-ны көрүҥ, Манчаарыны сэҥээрин диэн ыҥырабын. Оонньуулар көрсө Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр түөрт улахан спортивнай баараҕа объектар тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Урукку кэмнэргэ спартакиадаларга элбэх функциялаах киин, ону тэҥэ стадионнар тутуллар эбит буоллаҕына, быйыл өссө биир ураты республикаҕа ханна да суох улахан тутуу үлэҕэ киирэр былааннанар. Бу туһунан сиһилии Алексей Семенов кэпсиир. Оонньууга диэри күнү кыайбат кэм хаалла. Бэрдьигэстээх күнтэн күн эппиккэ диэри мүнүүтэннэн уларыйар, киэркэйэр. Суол-иис уруллар, уулусалар тупсаллар, социальнай суолталаах тутуулар олоххо киирэллэр. Ол эрэн Манчаары оонньуутугар бастакы уочарат спортивнай эбийиэктэр тутуулара болҕомто хараҕар. Эргэ стадион трибунатын көтөрүүтүн бу народ күүһүнэн көмөлөөммүт көтөрбүппүт. Билиим боллаатта бу основной трибуна боллаана 1000 миэстэлээх, уонна бу мобильный трибуналары бартан холбоотоххо 4000 курдук буолар. Элбэх функциялаах спортивнай киини чахчы бу сыл кулун тутар ыйыттан үлэлэппиттэрэ. Бу манна күҥҥэ 300-тэн тахса киһи кэлэн араас көрүҥҥэ дьарыктанан сөп. Иккис этээскэ бокса, тустуу саалата уонна административнай хостор, ону тэҥэ гардероб, суунар сир баар буоллаҕына, аллараа этээскэ спортивнай оонньуур саала оҥоһулунна. Спортивнай оонньуур залаҕа волейбол, мини-футбол уонна биллэн турар баскетбол оонньууллар. Онтон ханнык баҕар тыа залларыгар баскетбол корзината истиэнэҕэ ыйанан турар буоллаҕына, бу залга көһө сылдьар. Ол эбэтэр маннык көтөҕөн баран, зал ортотугар анньан баран баскетболга оонньохторун сөп. Горнайда биир өрө тутар үрдүк ситиһиилэрдээх көрүҥнэрэ оҕунан ытыы. Онно анаан Саха сиригэр буолуохтааҕар Уһук Илин региоҥҥа хатыласпат оҕунан буулдьалаах саанан ытар комплекс тутулла турар. Эбийиэк ситэриллэ илик, толору күүһүнэн ахсынньы туппиир күнтэн үлэлиэҕэ. Бу бастакы этээһигэр буоллаана мелкогалибернай хаанан пневмо бистилиэттэринэн ытыы буолар. Иккис этээһэ буоллаана оҕонун ытыыга аналлаах. Бу холура биһи именно бистилиэтинэн уонна пневмо тугунан ытыы залыгар турабыт. Көрөгө курдук бу уотун таттыбыт. Уже строй готовность кылы олох кэлэн турабыт. Онтон сүүрүк аттар от ыйын тохсус күнүгэр сырсыахтара. Билигин миэстэтигэр саҥа ипподромҥа ситэрии-хоторуу, сүүрэр суолларын чиҥэттии, тэҥнээн биэрээһин барар. Ону ааһан старт массыына ханан туруохтааҕа учуоттанар. Икки төгүллээн хотоҕу үлэлэттибит. Уонна гилейдэрдээтибит, дискэлээтибит, аны билигин бүтэһигэр барана ыытабыт. Уонна күрэхтэһии быыһыгар эмиэ баранан тардааһын эмиэ көрүллэр буолар. Саҥа ипподром аны биир уратыта диэн биир тэҥинэн 46 ат турар икки конюшня тутуллан номнуо күрэххэ кэлиэхтээх аттар миэстэлэрэ улуустарынан араарылынна. Анал күрүөлэр, хаһаалар тутулуннулар. Уонна туох отто отун заппааһа, уутун заппааһа хааччыллар билиҥҥи ирдэбилгэ холобур дьоҥҥо барытыгар ити һылгылаах кэлбит дьоҥҥо барытыгар доступнай гына хатанар гына оҥоһулунна. Онтон Манчаары оонньуутун үгүс көрүҥнэрэ биллэн турар стадион буолуоҕа. Омуннаабакка эттэххэ, аҕыйах ый анараа өттүгэр бу манна кураанах ходуһа эргэ күрүө хаһаа турбут буоллаҕына, билигин манна тыһыынчаннан киһини түмэр спортивнай стадион бэрт кылгас кэм иһигэр дьэндэйдэ. Легкая атлетика, атах оонньуута, мас тардыһыыта хапсаҕай курдук көрүҥнэр барыта манна буолаллар. Ону таһынан многоборьелар ыстаныылара агын диэби курдук көрүҥнэр барыта манна буолаллар. Стадиону икки тэнчэ хүрбэ сылга саҕалаан тутан барбыттара уонна күн сарсын үлэтин саҕалыаҕа. Биллэн турар стадион стандарт быһыытынан сүүрэр дорожкалаах, искусственно хонуулаах уонна санаан көрүҥ 4 тыһыынча киһи олорор миэстэлээх буолуо. Онто бу мин турар факел зонатыгар арсын от ыйын хэтта күнүгэр Манчаары оонньуулара саҕаламмыт тын туоһулуур уотун саҕахтара. Ханнык паас спортивный тэрээһиҥҥэ төһө спортсмен, медик, судьуйа, волонтер кэлбитин булна барытын аккредитациялыыр киинтэн билиэххэ сөп. Бу кииҥҥэ коллегам Нюргана Егорова сырытта. Улахан тэрээһиҥҥэ кыттааччылары аккредитациялыыр үлэ эрдэ саҕаланнаҕына эрэ кэмигэр силигин ситэр. Түһүлгэҕэ киирэр көҥүлү биэрэр бейджик оҥоһуута бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн Дьокуускайга ыытыллыбыта. 20 категорияҕа 4 тыһыынча курдук киһини билигин заявкаламмыт сайтка киллэрдибит. Бу билиҥҥи хааччахтаах бириэмэҕэ уруккуҥҥу аккредитацияттан уратыта диэн быйыл биһиги барытын регистрациялаатыбыт сайтыҥҥа. Спартакиада кыттыылаахтара 20 категориянан аккредитацияны ааһаллар. Манна спортсменнар, судьуйалар, суруналыыстар, медиктэр, куттала суох буолууну тэрийээччилэр, онтон да атын Манчаары оонньуутун кыттыылаахтара бары хабыллаллар. Маныаха хас биирдии категория өҥө-дьүһүнэ тус-туһунан бэлиэтэннэ. Бейджиктэрбит көрөргө курдук араас ленталаахтар. Бу араҕас өҥүнэн волонтердар, культурная программа. Онно командаларга халлаан күөх, спортсменнар, представителлэр, тренердэр. От күөххэ СМИ, пресса, служба безопасности, медиктар. Уонна кыһыл өҥүнэн тэрийэр хамыыһыйа, организаторы, оргкомиссия уонна ВИП. Бу курдук хас биирдии кыттааччы сөбүлэҥин, ПЦР аналиһын түмүгүн уонна вакцинатын ылбытын туһунан сертификатын копиятын туттарар эрэ түгэнигэр аккредитацияны толору ааһар. Мин бейджигим таҕыста, үлэлииргэ бэлэммин. Кыттааччылар испииһэктэрин иилиир-саҕалыыр дьон бэрэстэбиитэллэр медиктэртэн, Роспотребнадзортан бары ирдэбилгэ эппиэттэһэр көҥүлүн туоһулуур бэчээттээх буоллахтарына эрэ бейджик бэриллэр. Аккредитациялыыр хамыыһыйа үлэтэ оонньуу саҕаланар диэри ыытыллыа. Евгения Егорова, Арсен Степанов. Эрдэ улуус баһылыга Никита Андреев эппитин курдук, олохтоох дьон бэйэтин хамаандатыгар ситиһири баҕарар. Маныаха кинилэр хамаандалар кытары көрсүһүү оҥордулар. Биллэн турар, үгүс киһи манна ыйытыластахха, бэйэлэрин хамаандарыгар эрэллэрин биллэрэллэр уонна элбэх кыһыл, кыһыл көмүс мэтээли үйэлэригэр баҕараллар. Онтон бу көрсүһүүгэ биһиги корреспондеммыт Дьулус Иванов сырытта. Сүрбэ биирис үйэ, сүрбэ биирис сыл, сүрбэ биирис төгүлүн ытыллар Манчаары оонньуулара Горнай улууһугар ытыллар. Хаһаайыттар хайыы-үйэ Владимир Акимов алгыһынан алгыстанан күүстэригэр күүс уох ылынан оонньууга 100% бэлэмнэр. Өссө 1990 сыллаахха аан бастакы Горнай улууһугар Манчаары оонньууларыгар алгыстаныы эмиэ бу түһүлгэҕэ буолбута. Сахалыы сиэринэн арыылаах алаадьыннан, уохтаах кымыһынан ыһыах түһүлгэтигэр Горнай улууһун хамаандалара арчыланнылар, оһуохай тардан уруйданнылар. Манчаары оонньууларыгар быһыы ылбыт спортсменнар, тэрийээччилэр кытталлар. Ону тэҥэ 6 ый иһигэр ыалдьыбыттар, итиэннэ үс күн иһигэр оҥоһуллубут ПЦР отрицательнай анализтаах дьон кыттар. А, мин вакцина ылбытым. Биир вакцина ылбытым. Да, үчүгэй. Ону холобур ыллаххына үс күн дьарыктана утаахын эмэтэ да? Эйдиир да холобур? Вакциналан баран дьарыктаммытым мин. Харазы дьарыктанааччы Петровска. Онно киһи атын кэһэйбитим. Онтон бары кэһэйбиппит. Онтон астыныгар үчүгэй буолбут бары. Онто бу түөрт сылы быһа күҥҥэ иккитэ дьарыктанан, онтон хас күн аайы көлөһүн соҕон, ытаан, хайаан, онтон хотторон, кыайан, бүгүҥҥэ бэлэмнээх туругум. Спортсмеҥҥа көрөөччүтэ суох буолар хайдайы холобура ыһытаан, хаһытаан эйиэхэ күүс эбиллэр да эбэтэр чуумпута ордук дуо? Дьон дьон көрөрө миэхэ ордук буолуо. Дьон-сэргэ эйиэхэ ыалдьар, көмөлөһөр, кэниэ күүс биэрэр. А так, дьоно суох буоллаҕына оттон арыый зрелищнээх бүтэн хаалар буолуо. Дьаныыбын. Тэрээһиҥҥэ улуус баһылыга Никита Андреев оонньуу кыттыылаахтарыгар үтүө, кэскиллээх тыллары эттэ. Саха норуотун бастыҥ оонньуута буолар сирэ бэйэлэрин ыччаттарыгар күүс-көмө, кыах биэриэ диэн эрэнэр. Биһиги хамаандабыт эмиэ күрэхтэһэргэ бэлэм. Түөрт сыл тухары биһиги эчилиннибит. Төһө кыалларынан спортсменнарбыт сбордарга сылдьалларыгар, бэйэлэрэ инвентарь ылалларыгар толору хааччыйа сатаатыбыт. Онон биллэн турар күрэхтэһии диэн күрэхтэһии. Онон балаана иһин биир ким эрэ кыайар. Онон балаана ол кыайыылаах горнайдар буоллуннар диэн мин баҕалаах. Бастыҥ спортсменнар, күүстээхтэр, уохтаахтар, сымсалар, быһыйдар түмсэр түһүлгэлэригэр бүгүҥҥэттэн Сахабыт сирин улуустарыттан аны 38 сүүмэрдэммит хамаандалар Горнай ытык сиригэр үктэниэхтэрэ. Дьулус Иванов, Семен Афанасьев. Бу үлүгэрдэ үчүгэй марта үрэх үрдүгэр үчүгэйкэ иһиргэ дьэ сүүрэн кылыйан ыстаҥалаһан ким кыайыылаах оттон кыайар буолла. Ону баҕарабын мин. Ыччаттарбыт инникитин чөл олохтоох уонна түмсүүлээх буолуохтарын баҕарабын. Онно биһиэхэ инникитин бу тирэх буолара буолуо. Үчүгэйдик күрэхтэстиннэр, үчүгэйдик туохтаан үчүгэй ситиһиилэннэр диэн баҕарабыт. Оттон баҕарыам этэ ким бэлэмнээх кыайар кыайдын диэн диэм этэ. Оннуттан бараларыгар ситиһиини баҕарабын. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ болуҥ. Өсө түгүлү түһэ күндү көрөөччүбүт эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрии анал таһаарытын Горнай Бэрдьигэстээҕиттэн көрөҕүт. Бүгүн от ыйын алтыс күнэ Горнайга Манчаары оонньуулара күүтүүлээх кэтэһиилээх тэрээһиннэрэ саҕаланаллар. Ол курдук, эһиги бу күрэхтэһиини быһа эпииргэ Саха национальнай көрдөрөр хампаанньа телевидениетинэн уонна араадьыйатынан көрүөххүт, истиэххит. Манан маны тэҥэ эһиги күөх экрантан дьиэҕититтэн тахсан барар буолахытына мобильнай телефоҥҥутугар НВК Саха диэн сыһыарыны хачайдыыргытын умнуман. Бу сыһыары нөҥүө эһиги НВК Саха, Якутия 24 уонна Маман диэн үс ханаалы быһа эпииргэ тэгинэн көрүөххүтүн сөп. Онтон Манчаары оонньууларын эһиги төһө даҕаны быһа эпиир түмүктэбитин үрдүнэн хаһан баҕар хатылааҥҥыт төлөпүөҥҥүтүгэр көрүөххүтүн сөп буолуоҕа. Суруналыыстар үлэлэрин туһунан сиһилии Ньургиана Романова билиһиннэрэр. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттарынан, спортсменнарынан өрө күүрэн олорор. Чахчы даҕаны быйылгы оонньуу уратыта, көрөөччүтэ суох ыытыллар, онуоха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниялар күүскэ үлэлиэхтэрэ. Горнайга 200 суруналыыс үлэлии-хамсыы кэллэ. Улахан таһымнаах күрэхтэһиини сырдатар үлэ барыта көрөөччүлэр тустарыгар оҥоһуллуо. Ол курдук көрдөрөр-сырдатар компаниялар күн аайы тутатына иһитиннэриилэри, сытыы хапсыһыылары, күрэхтэһии түһүмэхтэрин, хаартыскалары, хатыламмат түгэннэри күөх экран, араадьыйа, хаһыат, сайтар нөҥүө тиэрдэ туруохтара. Онтон биирдиилээн блогердарга тохтуур буоллахпытына, Москваттан площадка каналыттан Виктор диэн чой баа кэскиллээх ол кэлиэҕэ. Кини ол Ютубка площадка диэн аатынан булуоххутун сөп. Максим Тихоновы тут саха сиригэр элбэх киһи билэр. Кини каналын Геликс Максы кэтээн көрөөччүлэр элбэхтэр. Кини эмиэ Ютуб каналга бар. Онтон Хотугу многоборьены сырдатар Артем Аксенов канала эмиэ Ютубка бар. Аатынан көрдөөн булуоххутун сөп. Сырдатыы үлэтэ буоллаҕына по медиаплану эрдэттэн уже бара турар. Биһи буоллаҕына биир сыл инниттэн күүскэ сырдатыы үлэтин саҕалаабыппыт. Биһи сайтарбытыгар Спорт Якутия сайтка, ЕСИА-ҕа элбэхтэ, НВК Саха каналыгар, Вестигэ элбэхтэ сюжеттар даҕаны сырдатыллар иһитиннэрэр материаллар тахсыбыттара. Оонньуулары ханна кэтээн көрөбүт? Көрөөччүлэр күөх экран нөҥүө Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Якутия 24 Мамонт НВК YouTube каналыгар хаачыстыбалаах эфири көрүөхтэрин сөп. Ону таһынан биллэр-көстөр сайтарга тахса туруоҕа. Спорт Якутии, Улус Медиа, Саха бэчээт үлэһиттэрэ, өрөспүүбүлүкэттэн кэлбит улуус хаһыатын бэрэстэбиитэллэрэ сырдатыахтара. Биһиги бары көрүҥнэри барытын сырдатабыт, онуоха үгүс өттүттэн быһа холбонон бу оонньуу буола турара уонна сорох өттө күннүктэргэ киэһэ аайы тахсар буолуоҕа сөп. НВК саханы ханнык буолабытый диир буоллахха, биһиги ити спутнигынан кэлэр били тэриэкэлэргэ телекарта уонна НТВ плюс диэҥҥэ барбыт. Ити хас биирдии тыа иһигэр баар дьон итини билэллэр, итинни биһи көстөбүт. Ону таһынан IPTV-бит холоро Ростелекомҥа, РТК уонна ТТК-ҕа баар, уонна билигин Былайыҥҥа эмиэ көстө турабыт. Ону таһынан НВК Саха диэн сыһыарыылаахпыт. Инньэ гынан төлөпүөҥҥэ хайдах баҕарар, хаһан баҕарар, ханна баҕарар, хайа баҕар дойдуга олорон көрөр кыах баар буолар. Маны тэҥэ Саха араадьыйатыттан 11 киһи үлэлии кэллэ. Кинилэри кытта Дьокуускайга баар студияттан редактордар, корреспонденнар, ыытааччылар үлэлэһиэхтэрэ. Радио үлэһиттэрэ оонньуу ыытылларын тухары күрэх 11 көрүҥүн барытын сырдатыахтара. Быһа холбонууларга тахсыахтара. Күн аайы сарсыарда сэттэ аҥаар, киэһэ сэттэ чаастан радио эфиригэр Манчаары оонньуутун күннүгэ тахсыаҕа. Ону тэҥэ хас күн аайы күнүс биир чаастан студия ыалдьыта биэрии баар буолуоҕа. Опыттаах редактордар Альбина Тарабукина, Эдуард Рудых, Василий Посельскай, Николай Бестинов курдук спортивный комментатордар бааллар. Онон биһиги радионы истээччилэрбит, биһигини республика радиотын долгунугар, ону кытары радио тэтим приложениетыгар интернет нөҥүө истиэхтэрин сөп. Оонньуу арыллыытын уонна сабыллыытын быһа эфиргэ трансляциялыыбыт. Радиобыт икки приложениялаах тэтим диэн. Бу приложениялары App Store'тан уонна Android телефоннаахтар эмиэ хачайдаан ылан онтон истиэхтэрин сөп. Бу приложенияларбытыгар биһиэнэ онлайн форматынан барар. Уонна биирбитигэр буоллаана фондовай биэриилэр эмиэ хаһааныллан сыталлар. Бу приложениены хачайдаатахытына эһиги республика радиотын биэриилэрин астына истиэххитин сөп. Манчаары оонньууларын көрсө улууска саҥа тутуулар, эбийиэктэр үлэҕэ киирдилэр. Кэрэ, бэлиэ сирдэр баар буоллулар. Дойдубут олус тубуста, киэркэйдэ диэн олохтоохтор киэн тутта кэпсииллэр. Маны биллэн турар суруналыыстар көрөөччү киэҥ эйгэтигэр тиэрдиэхтэрэ. Быйыл уопсайынан бэрдьигэстээх нэһилиэгэ, улууспут нэһилиэктэрэ наһаа бэлэмнэннибит, наһаа күүппүппүт Манчаарыны. Бары көхтөөх баайтык үлэлэстибит, араас проекттар, оҕолор да киэннэр, улахан да дьоннор проекттара киирэннэр бэрдьигэстээхпит наһаа киэркэйдэ. Күрэхтэһиини наһаа күүппүппүт, ыалдьыттары көтөспүппүт. Ону таһынан оттон биһиэхэ оттон хас да сылы күүтүүлээх улахан тутуулар бардылар. Эһи кэрийэн көрбүккүт да буолуо. Улахан баараҕай тутуулар диэххэ буоллаҕа дии. Онон булана ыалдьыттары онно наһаа күүппүппүт. Ол да буоллартан хомойбот буолбахпыт дии хайдах баарынан ыытабыт чиэстээхтик. Онон буллаҕына бу туох баар тупсубуппут, баараҕай тутууларбыт, кэрэ сирдэрбит барытын ыалдьыттар көрүөхтэрин телевизор нөҥүө көрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Онон көрдөрөр иһитиннэрэр компаниялар биһиэ кэлэн ыалдьыттаан, устан, көрөн, хас биирдии интириэһинэй моменнары республика дьонугар көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Биллэн турар Горнай олохтоохторо бүтүн республика дьоно-сэргэтэ бу оонньуулары олус долгуйа күүппүтэ. Оонньуулар хаамыыларын, историяны кэрэһэлиир көмүс түгэннэри саҕаланыаҕыттан тиһэҕэр диэри сырдатар, иһитиннэрэр эйгэ үлэһиттэрэ тиэрдэ туруохтара. Юрген Романова, Арсен Степанов, Семен Афанасьев. Ити курдук эһиги күөх экранынан биһиги хассардааҥа таһаараларбытын, киэһээҥҥи күннүктэрбитин көтүппэккэ көрөр буолаарыҥ. Уонна биһиги көрөөччүбүтүгэр эмиэ ыҥырыылаахпыт. Ол курдук быйылгы оттон күрэхтэһиилэр сабыылаах режиминэн ааһаларынан сибээстээн, эһиги күндү көрөөччүбүт спортсменнары өйүүргүтүн биһиэхэ биллэриэххитин сөп. Болельщики игр Манчаары 2021 диэн хэштегинэн биитэр Манчаары оонньууларыгар бииргэ диэн хэштегинэн бэлэтээҥит Инстаграм ситимигэр ханнык баҕар хаартыскаҕытын биһиэхэ ыытыҥ. Ону биһиги социальнай ситимтэн буламмыт, бэйэбит эпиирдэбитигэр туруоран биэриэхпит. Ханнык хамаанданы өйүүгүтүн видео кытары устуоххутун сөп. Онон эһиги үлэлэргитин биһиги эмиэ күүтэбит. Оттон ханнык баар күрэхтэһиигэ үгүс мөккүөр баар булааччы, маныаха оттон саамай эппиэттээх үлэҕэ биллэн турар судьуйалар сылдьыахтара. Судьуйалар үлэлэрин туһунан уонна төһө судьуйа үлэлиэҕин Ньургиана Егорова билиһиннэрэр. Саҥа тутуллан киирбит элбэх өҥөнү оҥорор спортивнай комплекска биир бастакынан судьуйалар үлэлэрин саҕалаатылар. Ол курдук бастакы күн олохтоохтор горнайдар уонна хотугу улуустар мандааты ааһаллар. Манчаары оонньуутугар 11 көрүҥү уопсайа 205-тэн тахса судьуйа көрүү истиэ. Күрэхтэһии саҕаланыан иннинэ старшай судьуйалар уонна сэкирэтээрдэр сүрүн үлэни ыыталлар. Бу оонньууга борочнай ыытыллыбата. Ол иһин буоллаҕына арый секретаря чааһыгар арый простой ким кыайбыт сразу бу күрэхтэһиигэ бу биир күрэхтэһиинэн барыта быһаараллар. Оттон протесттары официально туохтар представителлэр түһэрэллэр. Аны в течение до утверждения результатов онно ол туохтарын түмүктэрин таһаарыахтаахпыт. Онно сылы комиссия үлэлиэхтээх. Апелляционная комиссия диэн. Мандатнай хамыһыйаҕа бэрэстэбиитэллэр бастаан медиктэри ааһаллар. Хас биирдии кыттааччы бары ирдэбилгэ толору эппиэттэһэр эрэ буоллаҕына көҥүл ылар. Спорт балаһаакаларыгар 12 медперсонал үлэлиэ. Обязательно двукратная вакцинация уонна ПЦР отрицательный анализ обязательно баар буолуохтаах. Онно сертификаттарын иһин полностью көрдөрөллөр. Онно биһи манна федеральный регистр бар. Ол федеральный регистрынан ол вакцинацияларын даталарын иһин полностью повторно бэрэбиэркэлиибит. Көрүҥнэргэ кыралаан уларыйыылар киирэллэр. Холобур, саанан булдьанан ытыыга бу көрүҥү төрүттээччи Иван Гурьев тус бэйэтэ киллэрбит сыала күрэхтэһиини саҥалыы тыынныаҕа. Күүстээх ытааччылар бэтэрээннэр быйыл суохтар, онон ким кыайыылаах тахсара тыҥааһыны үөскэтиэ. Быйыл уратыта дьэн Иван Маркович бэйэтин разработката куропатка күрэхтэһии киирэр. Үс положениеттан ытыллар оҕо бэтэрээн уонна улахан киһи дьэн. Онон быйылгы күрэхпит сүрдээх интэриэһинэй буолаары турар. Онтон төрүт оҕунан ытыы көрүҥэ ааспыт оонньууга аан маҥнайгытын киирбитэ. Быйыл охчуттар алта бөлөҕүнэн ытыахтара. Түмүк, куобах, кус, тииҥ уопсай ахсаанынан ааҕыллыа. Аны туран муҥутуур кыайыылаахха массыына күлүүһүн туттарыахтара. Куобах кэнниттэн 16 киһиттэн аҕыс киһи хаалан дальше куһуппута. Ол кус кустан эмиэ кус ыппыт кэнниттэн түөрт киһи хааланнар дьэ тииҥ тииҥ ытаннар олор финаллаабыттара. Бастыҥы миэстэни кинилэр былдьаспыттара. Билигин буоллаҕына уопсай түмүкпүт түөрт бастыҥынан таххыахтаах сөп. Онуттан улуус сорох улуустар алта киһини аҕалаллар, сорох сорох биэс, сорохтор түөртүү киһинэн кэлэллэр. Онон биир түөрт ордук үчүгэй результаттааҕынан түмүктээҕинэн ылыахтаахпыт. Хапсаайга 18 судьуйа үлэлииргэ бэлэм, бөҕөстөр 16 ыйааһыҥҥа киирсиэхтэрэ. Оҕолор уонна бэтэрээннэр үстүү, эр дьон түөртүү мүнүүтэ тустуохтара. Муҥутуур кыайыылаахха сүрүн бирииһи тэрийээччилэр кистэлэҥҥэ туталлар. Бастакы биир мүнүүтэ иһигэр биир балл бэриллэр. Уонна иккис, урут иккис баалы өссө биэһэн хөкүндэ буолан баран биэрэр этибит. Быйыл буолан оннук суох. Биирдэрэ бэриллэр. Мөлтөхтүк пассивнай хостук тустар бөҕөскө Хэрэти бериллэр, биир баал ынра киһи активнай киһиэхэ бериллэр. Уонна бүттэ. Онон, онон тустуу бүтэн хаалыан сөп. Судьуйалар күрэхтэһии түмүгүнэн күннэтэ анал щиттарга информацияны толорон иһиэхтэрэ. Урукку оонньууларга көрүҥнэринэн туһунан түмүгү эмиэ таһаараллара быйыл кыттааччы аҕыйаҕынан сибээстээн уопсай хамаанданан эрэ түмүк тахсыаҕа. Нюргана Егорова, Арсен Степанов. Быйылгы күрэхтэһиигэ уопсайа барыта 175 волонтер үлэлиэҕэ кинилэр араас хайысханы таарыйан үлэлиэхтэрэ. Кинилэр ортолоругар бэл диэтэр үрүҥ көмүс волонтердар ыраахтан кэлбит дьон кытары бааллар. Ханнык баҕарар улахан тэрээһиҥҥэ волонтердар күүс-көмө буолаллар. Ол курдук быйылгы оонньууларга 150 ыччат дьон көхтөөх кыттыыны ылыаҕа. Ону сэргэ сөбүлэҥ быһыытынан Нам, Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи улуустарыттан ыччаттар кэлэн үлэлэрин саҕалаатылар. Ону сэргэ быйылгы волонтерскай корпус сүрүн уратытынан Россия 15 регионуттан волонтердар кэллилэр. Ити курдук Карелияттан, Краснодартан, Приморскай кыраайтан оонньууларга кэлбит волонтердар ахсааннарыгар Белгородтан Александр Базаров эмиэ баар. Ол курдук 2013 сылтан үтүө дьыалаҕа кыттыспыт 70 саастаах Александр Васильевич этэрээккэ уопуттаах, элбэх улахан тэрээһиҥҥэ кыттыбыт волонтерунан биллэр. Я был уже на трех Олимпиадах, я был на трех универсиадах. Вот. Помимо этого я занимаюсь еще, езжу на установление рекордов. На моем счету три рекорда Гиннесса, вот, два, рекорда, два мировых рекорда. И все это связано с волонтерством, с массовыми такими рекордами. Мне нужно было доказать, что именно я должен сюда ехать, а не кто-то другой. Ну как доказать? Я предоставил фотографии с вашими чемпионами. Я был на многих мероприятиях, на чемпионатах мира, на кубках мира с вашими ребятами. 2019 сылтан бүтүн Россиятааҕы федеральнай программа үлэлиир, манна спортивнай, культурнай тэрээһиннэргэ сааһыттан тутулуга суох көмө буолуон баҕалаахтар киирэллэр. Ол курдук быйылгы Манчаары оонньууларыгар дойду араас регионуттан барыта 400-тэн тахса сайаапка киирбититтэн сүүмэрдээһини 15 волонтер ааста. Программу может подать заявку любой желающий на сайте добро.ру, в том числе из Республики Якутия. Будем надеяться на приток заявок на мероприятие. И волонтерам мы полностью обеспечиваем проезд, проживание, питание, страховку, то есть все сервисы, помогаем им добраться до места проведения мероприятий и успешно помочь в организации этих мероприятий по всей стране и за рубежом тоже. Для нас это не очень стандартные мероприятия. Обычно мы направляем волонтеров для участия в крупных международных мероприятиях, но действительно по достоинству оценили уникальность данного мероприятия для региона и для страны и хотим, чтобы наши волонтеры тоже увидели, как это проходит у вас здесь. Бу күннэргэ волонтердар оонньуу кэмигэр эрэ буолбакка бөһүөлэк ис-тас көстүүтүгэр субуотунньуктарынан кыттыахтара, Атамай Күөрэлээх ыччата күн бүгүн ойуур баһаарын умулларыытыгар үлэлиир, ону сэргэ оройуон киинигэр баһаары бохсор устудьуоннар этэрээттэрэ тэрилиннэ. Уус Алдантан буолаҕын үс волонтер бар. Бары тус-туспа направлениенан дьабыт. Мин бэйэм бу волонтерская деятельность деятельностынан дьарыктаммытым төрдүс сылым буолар. Ол курдук ааһаргар буоллаҕына туох биир собеседование диэн бар, волонтерская книжка диэн бар, онон көрөннөр эн бэйэн төһө опыттааххын хастан өйгүнүн барытын көрөллөр. Судьяларга непосредственно курьерскай үлэҕэ кумаахы үлэтигэр, спорт инвентарь таһааһын үлэтигэр, организационнай моменнарга күүс-көмө буолуохтара. Регион добрых дел диэн Росмолодежь иһинэн ыытыллар всероссийский конкурска биһиги былырыын кыттыыппыт. Бу конкурска кыттаммыт биһиги мөлүйүөнтэн тахха суумалаах межрегиональная инициатива пейсмейкер компетенций диэн ааттаах проект чэрчитинэн бу корпус үлэлиир. Онтон мөлүйүөнтэн тахалаах граммытыгар толору экипировканнан волонтердарбытын хааччыйдыбыт. Ити курдук күрэхтэһии волонтердара көхтөөхтүк үлэлэрин саҕалаатылар. Барыта 105-тан тахса ыччат дьон быйылгы оонньууларга бэйэтин тус кылаатын киллэриэҕэ. Александра Кабытчарова, Семен Афанасьев. Ити курдук араас хайысханан үлэлиир волонтердарга биһиги үлэлэргэ ситиһиэри баҕарабыт уонна да биллэн турар бу күрэхтэһиилэр бэрт умнуллубаттык ааһаларыгар кинилэр үлэлэриттэн эмиэ үгүстүк тутулуктааҕын бары даҕаны өйдүүбүт. Онтон биһиэхэ культурнай программа туһунан биһиги хасыда биһиги эмиэ сиһилии билсиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Манчаары оонньууларын культурнай тэрээһиннэрин координатора Сардана Брызгалова биһиги биэриибитин кыттыналар. Сардана түһэ сырдана. Түһэ сырдана. Дьэ бүгүҥҥэттэн бу күрэхтэһиибит оонньууларбыт саҕаланаллар диэн. Күрэхтэбит өтө хастыҥҥаттан хаалынахтара. Маныаха оттон үгүс да дьону долгутар, интэриэһиргэтэр буолуохтаах. Быйыл культурнай тэрээһини хайдах ааһыахтара? Ото быйылгы Манчаары оонньууларын культурнай тэрээһинэ буоларын курдук аһыллыыта бэлэмнэнэ турар. Биһиги буоллаҕына культурнай программа тэрийээччилэрэ бу 16 чыһылаттан, бэс ыйын 16 чыһылаттан кэлэммит манна нэһилиэнньэни кытта үлэлии сылдьабыт. Күн аайы бу Эйэ болуоссатыгар репетиция бөҕөтө буолбута. Оҕолор, нэһилиэнньэ, улахан дьоннор бары вакцина ыланнар, оҕолор ПЦР туттараннар, олох испииһэк бөҕөтүн бэлэмнээн манна үлэни ыыта сылдьабыт. Бүгүн болоттон киэһэ 9 чаастан генеральнай прогон репетиция буолуохтаах. Ол оннуттан эмиэ хассын арыллыыбыт буоларын курдук биһиги көрдөрүөхтээхпит тэрээһиммитин барытын хаҕалыныаҕыттан бүтүөр диэри. Оннуттан уопсайа быһа холоон 1300 кэриҥэ культурнай программаҕа бу арыллыыга дьон кыттаары сылдьар. Ол онтон 705 бу нэһилиэнньэ Горнай улууһуттан барытыттан. уонна 500 лааҕыр оҕолоро кыттыынылаары сылдьаллар. Бу оҕолор бары ПЦР туттаран дьоннортон көҥүл ылан дьоннор эмиэ вакциналанан диэн барытын тэрийбиппит. Онно 204 тан кыратык тахсаттан бу куораттан биһиги профессиональный коллективтар аҕала сылдьабыт. Театрдар, творческай коллективтар, СУФУ студеннара эмиэ бары вакцина ылан тэрээһиҥҥэ кыттаарылар бу кэлэннэр манна эмиэ үлэлии сылдьаллар. Онтон главный режиссер театрализованный представление бүткенэ Руслан Игоревич Тарховскай, Саха театрын главный режиссера болар. Оны бу официальный час режиссера болан Алексей Константинов. Кинилэр эмиэ билигин хасырдыттан хагалаан эмиэ бу репетицияларын чаас-чааһынан туруоруохтаахтар. Онуттан киэһэ генеральный прогоҥҥа дьону кыратык ханньата түһэн бараммыт эмиэ бу хасыҥа тэрээһиммит ровно буоларын курдук оҥоруохтаахпыт. Дьэ, үгүс киһи өттүн тиэтэрин курдук элбэх киһи кыттыһан билигин оттон бу үөрүүлээх аһыныны долгуйа күүтэр буолуохтаахтар. Оттон атын тэрээһиннэргэ тохтуубаха. Бу төбө үөрүүлээх аһыллыытын биһиги быһа эпииринэн көрүөхпүт. Оннук үөрүүлээх аһыллыытын эмиэ көрүөхпүт. Оонньуулар күрэх түмүктэригэр. Онтон атын күннэргэ хобур бу олохтоохторго баҕарабыттан этэргэ кэлэн кыттааһына суох. Хайдах быһыылаахтык баарый уонна ханнык атын тэрээһиннэр буолуохтара? Оттон аһыллыыттан уонна бу сабыллыы тэрээһиннэртэн ураты выставкалар игин буолуохтаахтар. Манна бу Горнай улууһугар, бу Мытаах чугас нэһилиэгигэр музейдар бааллар. Онно бу Афанасий Осипов галереята үлэлиэхтээх. Ону онлайн эмиэ выставкалар эмиэ хаста көрүҥүнэн көрдөрүөхтээхтэр. Онуттан кэлбит манна спортсменнар даҕаны көрөллөрүгэр анааммыт холобура туох баар били быраабыланы тутуһан тураммыт аҕайахтыы киһини киллэр киллэр эмиэ көрдөрүөхтээхтэр музей үлэһиттэрин бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онуттан ахсыс чыһылаҕа манна Кырсаада Ко диэн эмиэ күрэх буолаары турар. Ол эмиэ телевизионный версия буолар стадиоҥҥа. Манна эмиэ улуустартан онтон 13 кыыс кыттанылаары сылдьар быһалаах. Улуустар били спортсмен кыргыттарын киллэриннэр эмиэ олус интэриэһинэй программалаах күрэх буолаары турар эбит. Бу Горнай улууһун инициативата. Отуйнахсыс күнүгэр стадиоҥҥа киэһэ аҕыс чаастан. Уонна буоллаҕына өссө маны таһынан Синема Горный диэн кинозалга эмиэ киинэ сахалыы кинилэр көстүөхтээхтэр. Бу Манчаары оонньуута буолар кэмигэр эмиэ оттон билетнэй системанан эмиэ били бэрээдэги кэспэккэ эрэ рассадканы барытын тутуһан туран манна сонуна диэн Тыгын Дархан киинэ көстүөхтээх күн аайы. Ону эмиэ оттон кэлбит спортсменнар кэлэннэр көрүөхтэрин сөп. Уонна олохтоох дьоннор эмиэ бу Бэрдьигэстээх нэһилиэгин олохтоохторо элбэх киһи көрө илик эбит. Тыгын Дархан киинин ыйыталлар аҕа. Онуттан эмиэ бириэмэтэ инньэ афишатыгар баар буолуоҕа, синема горный киэнигэр, ону эмиэ көрөн кэлэннэр билет ыланнар көрүөхтэрин сөп. Оттон тин дьохобор үөрүүлээх аһылыытыгар бу олохтоохтортон даҕаны кытталлар, оҕолор да кытталлар. Оттон төһө дьэ көхтөөхтүк, төһө үөрэн-көтөн туран кэлэллэр. Репетиция дьэ олох хайыҥҥы кэмҥэ хаһан баар ыарахан баачы били бу маннык өҥүрүк куйаас күннэргэ. Оттон сыл аайытын атын-атын улуустарга тэрээһиннэри ыытабыт Олоҥхо ыһыаҕа да буоллун, норуоттар оонньуулара, бу Манчаары оонньуулара ону хин бир бастаан кэлэргэ туох кыратык били дьон хайдах өйдөөбөт буолар онно массовка диэн вопроска эмиэ хайдах эрэ хада үрдүнэн сыһаннаһаллар онтон билигин биһиги аны баҕарабыт биһиги кыттыахпыт этэ диэччилэр элбээтилэр онуттан билигин быраабыла кытаанах онон эрдэттэн испиэһэккэ киирэн туох баар вакциналарын туруоттаран ПЦРдарын ылбыт эрэ дьоннор манык испиэһэккэ чопчу сылдьаллар инньэ гынан биһи иһинэн да таһынан тахсыбаппыт уже бүттэ хата инньэ гынан били репетициялыырбытыгар иэн чопчу бастааҥыттан сылдьыбыт дьоннор олох күн аайы кэлэ тураллар онон били бэрээдэктээтибит диэххэ сөп. Ону тубу биһиэбит социальнай ситимигэр үгүстэр ыыталлар. Билин холбу пандемияны хэбээстээн көрөөччүтэ суох буоллаҕына, барыта күөх экран нөҥүрэ барар буоллаҕына, спортсменнар парадтара гин буолар дуо диэн интэриэһиргииллэр. Холобура, ол чааһыгар хайдаҕай? Спортсменнар парадтара оттон буоларын курдук хин биир оҥоробут. Официальный чааска бу быйылгы тэрээһин уратыта диэн Россия спордун министрэ кыттыыны ылыахтаах уонна Олимпийский комитет председателэ эмиэ кыттыыны ылыахтаах. Онон сиэттэрин отой ото иһин биир долгутуулаах буоллаҕа дии, федеральный уровень буолан. Ону бу 1900 кэлбит спортсмен иһин биир парадка бары кытталлар. Онуттан бары иһин биир вакциналанан кэлбит дьоннор. Оны эмиэ били иммунизацияны бараастахтара дии. Инньэ гынан онно улахан туохтааны мэһэй хуох буолуохтаах диэн ото эрэнэбит. Биһиги онута мааска эҥин диэн барыта көрүллэр иһин биир. Онно дистанцияны команда, командаттан тутуохтарын наада иһин биир. Отон эмиэ биһиги эмиэ тэрийээччилэр быһыытынан ити парад кэмигэр эмиэ барытын хайыахтаахпыт, хонтуруоллуохтаахпыт. Онно уопсайынан арыллыы тэрээһинэ спортсменнарга эрэ ананар буоллаҕа дии. Ол курдук холобура били урукку тэрээһиннэргэ киирэннэр били поляҕа турааччылар диэн накопление оҥорооччубут. Аха онну ол оннук хуох киллэрэ киллэрэбит трибунаҕа олордон иһэбит сразу. Оччоҕуна официальный чааспытыгар онно театрализацияҕа кинилэр көрөөччү быһыытынан олороллор. Спортсменнар Көрөөччү буолалар буолаа дии. Кинилэр бырааһынньыктара. Сардаана бүгүн хасыда биһи биэрбитэ кыттыыны буккар махтанабын. Оннуттан бу Манчаары оонньууларын кэмигэр ыытыллар культурнай бары тэрээһиннэр үрдүк таһымнаахтык ааһалларыгар, оннуттан биллэн турар бу спорт бырааһынньыга диибит. Онон бырааһынньык бырааһынньык курдук үгүс үөрүүлээх түгэннэри барыбытыгар бэлэхтээтин. Манчаары оонньууларын Горнай улууһа түөрт сыл бэлэмнэнэн көрсөр. Ол курдук, бөһүөлэк иһигэр уулуссалары тупсарыы, көҕөрдүү үлэтэ тохтобула суох ыытыллар. Бу уонна атын үлэлэри сиһилии Иван Яковлев билиһиннэрэр. Сүрбэ биирис Манчаары оонньууларын көрсө улуус киинэ Бэрдьигэстээх хаһааҥҥытааҕар да киэркэйдэ тубуста. Улуус дьоно уулуссалары, сквердэри тыһыынчанан сибэккинэн симээтилэр, киһи сөҕө көрүөх кэрэ көстүүнэн киэргэттилэр. Афанасий Осипов аатын сүгэр иккис нүөмэрдээх оскуола үлэһиттэрэ бу саас олордубут сибэккилэрэ тыллан оонньуулары көрсө сибэккилээн киһи хараҕын үөрдэр. Күөх үүнээйи өссө киэркэйэн көһүннүн диэн араас быһыылаах сибэкки иһиттэрин оҥорбуттар. Чуолаан төрөөбүт дойдуга тапталы этэр, хоһуйар, суругу Сибэккинэн симээбиттэрэ тас көстүүнү киэргэтэр композицияны өссө ситэрэн-хоторон биэрбит. Бу сибэккини олордууга, кинилэри сиэмэлээн таһаарыыга төрөппүттэрбит, оҕолорбут оттон бу саҥа дьыл кэнниттэн бары үлэлэспиттэрэ. Уонна оттон буоллаҕына оскуолабыт иһинэн специальнай группа тэриллибитэ. Аграфена Егоровна салайааччылаах. Кини дьонноро бу оттон бу конструктор диэн буолар. Ону туоҕун хайдах сибэккилэр ханна олоруохтаахтарын өҥнөрүнэн, дьүһүннэринэн эрдэттэн көрөн оҥорбуттара. Горнайдар ким хайа иннинэ дизайн-код диэн тыа сирин тас көстүүтүн тупсарар бырайыагы олоххо киллэрэн Бэрдьигэстээх уулуссаларын, сквердэрин итиэннэ тас көстүүнү киэргэтэр араас кыра тутуулары барытын биир истиилээх сиэдэрэй гына оҥордулар. Оонньуулары көрсө өссө биир тупсаҕай тутуу Маатта үрэҕи туоруур бэртээхэй муостаны арыйдылар. Ситэрэн биэрэн бу быйыл биһиги Маатта үрэхпитин туоруур муоста туттубут. Ону тэҥэ бу манна сынньанар сир, сквердэр бааллар. Уонна детская площадка баар. Бу оҕолор наһаа үчүгдүк оонньуу сылдьаллар. Тын барытын ситэрэн-хоторон өссө эбии эбиэхтээхпит нөҥүө биэрэккэ навестар баар буолуохтара. Нэһилиэнньэ тупсарыы үлэтигэр көхтөөх кыттыыны ыларын ситиһэр сыалтан олунньуттан саҕалаан Кырсаада диэн сибэкки бэстибээлин биллэрбиттэрэ. Маны сэргэ нэһилиэк ыраас буоларын туһугар түөлбэлэринэн киэҥ хабааннаах субуотунньуктары ыыппыттара. Ол түмүгүн Бэрдьигэстээххэ кэлбит эрэ киһи барыта бэлиэтии, кэрэхсии көрөр. Быйылгы сылга барыта холбоон сүлбэттэн таха тыһыынча сибэкки олордулунна. Оннуттан түөлбэлэрбит быйыл олох олус түмсүүлээхтэрин көрдөрдүлэр. Аны кытта тэрилтэлэр эмиэ түмсүүлээхтэрин көрдөрдүлэр. Инньэ гынан бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэммит, норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон норуот күүстээх эбит. Билигин бу тэтиммитин ыһыктабаккабыт салгыы үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Бу ыытыллыбыт сүҥкэн үлэ түмүгүттэн ким хайа иннинэ олохтоохтор астыналлар. Сомоҕолостоххо биир сүбэнэн барытын кыайыахха сөп эбит диэн үөрэ кэпсииллэр. Үлэ бөҕө барбыт. Онон үрдээн бэйэм патриот киһи буоларым үрдээн астынным. Чахчы даҕаны быгыдьык биһи дьоммут сэргэбит бу Манчаары оонньуутугар үрдээх бэлэмнээх көрсөн эрэрдэ. Паркаҕа элбэхтэ футболлаабыт, оонньообут сирим. Онон бу парка наһаа үчүгэйдик тупсубут. Бу оонньуулар наһаа үчүгэйдик баралларыгар баҕарабын. Үчүгэй наһаа үчүгэй тубуста, тутуу бөҕөтө барда. Уонна бу сибэкки бөҕөтө үүннэрбиттэр наһаа үчүгэй баҕайы кылар. Эдэрдиин, кыдьаҕастыын, оҕолуун бары хайаатылар. Бары хаба түһэн субуотунньук бөҕө буолла. Полисадниктарбытын Тоқсанан уустарбыт наһаа хомуйуу бөтө барда, тупсарыы бөтө, субботник бөтө барда. Онон сүрбэ биирис Манчаары оонньууларын горнайдар үрдүк таһымҥа ыытарга бэлэмнэр. Улахан спортивнай тэрээһини көрсө ыытыллыбыт үгүс үлэ кэлин кэрэ кэпсэл үтүө нөмөх буолан өргө диэри ахтылла туруоҕа. Иван Яковлев, Георгий Григорьев. Эһиги хасардааҥы саҥа күн биэрни көрөҕүт, манан биһиги хасардааҥы таһаарыбытын бэрдьигэстээхтэн түмүктүүбүт. Сарсын эмиэ Бу кэмҥэ бу сиртэн эһиги бииргэ болохпут, хас сарсыардахсын Манчаары ньуларын кэтиир, сарсыардааҥы таһаараларбытын көтүппэккэ көрөөрүҥ уонна бүгүн киэһэ 9 чаастан Манчаары ньуларын күннүгүн көтүппэккэ көрүн диэн ыҥырабын. Уонна оттон көрөөччүбэ санатабын, эһиги НВК саха сыһыарытын бэйэҕит мобильнай төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаан ылаарыҥ, айфоннаах даҕаны, Android төлөпүөннээх буоллахытына, Play Market уонна App Store диэн сыһыарыга киирдэххитинэ, эһиги НВК саха диэн суруйаҕыт уонна буор босхо хачайдааннаҕыт. Бу сыһыарыга эһиги үс каналы тэҥинэн көрүөххүтүн сөп, НБК Саха, Якутия Үрбэтүөт уонна Мааман. Итиэннэ манна анал функциялаах картинка в картинке диэн улаата эһиги WhatsApp таһа олороҥут, Instagram ситиминде чинчийэ олороҥут эһиги биһи ханаалбытын араарбакка эрэ тэҥинэн көрүөххүтүн сөп. Онон биһигинниин мобильнай эйгэҕэ эмиэ бииргэ болуҥ. Көрсүөххэ диэри!